jiɛn bä kul lat yɛ gɔaa kä duŋ Boyka kɛnɛ wut mi cɔal Idris. Ala Boyka kɛn Idris, Boyka kanɛ dak. Mi wä kɔn kä thuɔ̱k. Cɛn kumɛ dee ben ni jɛ kööbä rɔ rialikä. Köö cäŋ ca däk bä, why not dee lar ji̱n ca jɛ däk, ral rɔɔdu köö champion dɔ̱diɛn mi bi ben go̱r ni wä däk du mëëdan bi ben col kɛ i̱ ben rɔ buɔ̱ny ca ka̱m. Boyka kanɛ däk. Mɛn kan däk Boyka jɛn ɛ. Ala emotional kä ram mi ca ŋiɛc. Gua̱n wi̱i̱, mi ca jɛ ŋiɛc kɛ ŋa̱t mi ca ŋiɛc jɛ kɛ boxing köö mɛn daan ɛn ɣal ci ji̱ Ethiopia lɛp lɛp kɛn la boxing ɣal. Ɛ gua̱a̱ pi̱i̱m kä ci kanɛ lɛ la mix la taekwondo. Ci ciök te thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ɛ jɛn kui̱ yɛn lɛ guic ca raan kuet wi̱i̱dɛ bä ɛlɔ̱ŋ, kuet pekɛ la nɛy ti ka̱n ciökiɛn ŋiɛc, ci ciökiɛn wä nhial ɛlɔ̱ŋ, pekɛ kuɔ̱nynikiɛn ɛ la da̱ŋ ni ciöku. Yɔn ci ciök ti ni ciök ba wi̱i̱dɛ wi̱i̱ pi̱i̱m. Ɛ la boxing sport ɛmɛ lät kɛn. Ci kɛn symbol a la boxing sport, but kɛn boxer kiɛn kɛn buny. Use kɛn kuɛɛr. Duundiɛn kuɛɛr kɛ naath. Nɛy ti bä gua̱n thi kɔ̱kiɛn bikɛ cuuc ɛ ci ma nuäärä kärɔ. Ɛn ram bä gua̱a̱r kɛ liw mi ŋäcni international boxing. Ta̱a̱n la guic ɣöö la naath pi̱i̱m cuŋkä. Bɛ cuuc cɛ ko̱r buny cɛ luaŋ köö ba duɔl ɣä riɛt kɛ la kuɛɛr ba boŋ. Yɔn ca i̱ boŋ kɛɛl ni ca i̱ nhiany piny, ca i̱ nhiany piny kɛ ɣöö buny tɔ̱ kɛ nɛy ti ci cuath tekɛ jiaac. Cɛ thuɔ̱k ba cu jiaac tekɛ nhial ɛ pa̱a̱th kä kɛn ɛ pa̱a̱th. Kɛ ɣöö ram pa̱a̱th kä boxing. Ram ci raan piɛm ni cuŋä mɛ mɛn i̱ raan tɛth. Ala Idris, mi jɛn ko̱rɛ mëë cä nɛn pan ko̱r ta̱a̱ thi̱n thiaŋ mɛn mëë cikɛ nyiec mɛ mëë ko̱r ɛn thuɔ̱k. Mi jɛn ko̱rɛ nëë thiaŋ thilɛ ko̱r dɔ̱diɛn kä Idris ci boxer raan kui̱r kä. Sport ca da̱a̱k guäth ŋuan. Ɛn sport pi̱i̱mä rɔaad. Tëëkɛ taekwondo la nɛy lɛ yɛn a guic tin kuäär kɛ ciökiɛn tin tekɛ China ti la riŋ ni kɛ nhial ba yɛ wä kuɛn wi̱i̱du. Ɛ taekwondo nɔmɔ, taekwondo mɔ te ciök thi̱n kɛn tet. So bi ŋa̱c ɛn ɣöö mi rom yi raan bi ciök ɛ tit kä tit kä tit tetdɛ kä bi ŋa̱c bi ciök ɛ use kä bi tet use tëë thi̱n nɔmɔ. Boxing sport lɛni tet thi̱n kärɔ ca ciök ca mat thi̱n lɔ̱ŋ ɛ bɛ cop. Gua̱a̱m mi dee la̱t cɛ lɔc ran gua̱a̱m. Ciök bɛ pek la dɔ̱ŋ ni ciök ran. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ thil gua̱a̱c jiɛl kɛ jɛ bi kulɛ pi̱m. But ɛlɔ̱ŋ mɛn bi lɛt ɛlɔ̱ŋ ɛ tet. Kä ca kuɛɛr use thi̱n i̱ yɔ ci raan boŋ ba yɛ kap mi ci rɔ kap puɔ̱ny ran ba yɛ ruɛt. Kä ta̱a̱ ŋa̱c jɛ international. Bia piɛm cuŋä mɛ ba raan tho̱ŋ cuŋä mɔ cɛ bi raan tɛth. Ba cu ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ yɔ ca tɛth. Kä ram ma cuŋä kui̱c mɛ ba ram mɛ kap cuɔ̱ŋ. Ba kuën, ba kuën, ba kuën ŋɔak, ŋɔak, ba kuën ŋɔak. I̱ yɔ mi nambär ɛ thuɔ̱k kɛn tetdɛ kap nhial ba ŋa̱c cɛ dak. Cɛ thuɔ̱k bi ram mɛ bɛ cua wi̱i̱ la. Inɔ ala gua̱a̱m ɔ bi tension bɛ itek ɣöö ŋäc ini ɣöö raan bia piɛm mi wëë kɛn ci rɔɔdɛ gaŋ ala ci gaat diŋ ci use gɔaa. Ɛ ci waŋdu gaŋ mi wa i̱ pi̱m gua̱a̱ yieen ɔ köön sport ji̱ kɛ diaal kɛ ji̱ dualkɛ rɔ la kɛn ɛ go̱o̱r köön ŋäc kɛn accurate, tekɛ accuracy. Ŋäc jɛ ram mɔ yɔ bi pi̱m ni gua̱a̱n yieen kɛ yɔ bi cu tho̱ŋ. Köön nɔnɔ gaŋ ram gua̱a̱ yieen ɔ köön ŋäc jɛ a chance in nhiam mi wä ram mɔ tetdɛ ɣöö cop ɛ wëë pi̱m mi no̱ŋ nɛ kɔn failure kä sport kä Ethiopia. Kä bɛ nɛy ti ŋuan mɛn other international cä wä ni China ni bä dee kɛ fail ci kɛn ko̱r dee wä ŋa̱c ko̱r Ethiopia dan. Ko̱r kɛ nhiam mɛn ŋäc ni dundu piɛm yɛ raan la boxing bi duɔr rɔɔdɛ wä ri̱t la kuiɛr la mix it. Ɛ nyɔk kuiɛr tëë thi̱n ni kɛn sport bä international. I̱ yɔ mi ɛ kuiɛr mi kɛ nɛy ca lɛl ɛ war liŋ sport dan la duŋ nath kuiɛr thi̱n ci raan pi̱m ci raan kuɛt. Dundun kap i̱ yɔn ci luaŋ kap nhial bi yuɔr piny bi duac piny ma bi buɔ̱ŋ buŋ ni la duec ni piny ma bɛ muɔnɔ bi win. Tëë thi̱n nɔmɔ ŋa̱c jɛ. Kuiɛr kɛn kap kɛ bi raan kɛp guac jiɛ go̱o̱r ɔ töl tet bɛ i̱ yɔn cɛ thar bet cɛ ŋa̱r i̱ duec ni ba cu ŋa̱c ni wä ci lɛl. Ɛ kuiɛr nɔmɔ ci raan pi̱m kä ci raan kuɛt. Guic yɛn rɔ la ŋäc yɛn jɛ yɛn kui̱r kä bia ciök kun ŋuɛny piny bum. Duŋ buny mi ji̱n guic jɛ mëë kuay guic ɛ ci ma Idris kärɔa kä nɛy ti ŋuan. Bi guic cärɛ kɛ war liŋ pi̱m naar thi̱n. Cärɛ kɛ boxing kui̱r naar la par naar raan ri̱ŋ bɛ par rɔ puɔ̱ny ran bɛ raan cu boŋ ba cu wee pa̱a̱k. Nikɛ kɛn kärɔ mɛn ŋa̱t i̱ mëë guic jɛ mëë tuɔɔk yɛ guic cä wee sport ɛmɛ ci thil nuäär bi mat luaŋ. Kɛ nuäär la wi̱cdiɛn tekä rul in daan ŋäc kɛn mɛn ŋäc kɛn ɛ lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛn ɣöö dee raan lɛt kɛ jɛ. Ram kɛl mi ci pa̱a̱th mi cä ŋa̱c ɛn ɣöö ci raandɛ cɛ tiam puc a bäny ɛ pi̱i̱m dhɔl bär kɛ ɣöö pi̱i̱m ɛn i̱ cuŋkä. Cu pi̱i̱m cuŋ yɛ dhɔl deth, cu dhɔl deth, cu dhɔl deth mɛn cɛ ŋa̱c ci dhɔl ci tetdɛ ben piny la cɛ tɛ gua̱a̱c cɛ nɛn kɛ sport la raandɛ gua̱a̱n ci ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ mɛ bi raan ŋa̱t däk ɔ mɛ bi raan ka̱p ɛn cɛ kɛp ɛn ko̱r ɛ gar rɛy bɛ kui̱ tetdɛ rɔ wec kä position. Ci dho̱l bɛr i̱ tetdɛ wee ben piny. Cu buɔ̱ny cu gua̱a̱c cu nɛn, cu raŋ ran cu nɛn la tëë baŋ i̱ te ran ci rɔɔdɛ lɛl piny nɛn, cu raŋ ran cu pi̱m. Cu ran tho̱ŋ. Ɛn pi̱m rɛwdɛ mëë kua wä lat ɛn lɛl kɛ ko̱o̱k tɔ̱a̱rɛ piny ran cɛ muɔ̱n cuŋ ko̱o̱k ciɛ pi̱m nɛn gua̱a̱m ɛ kä ji̱th ɛnɛm. Kɛ ɣɔ̱k piɛm la cɔal ɣɔ̱k mi la wi̱i̱ a nööŋ kɛ nɛn. Duŋni ɣöö cɛ wä lɛ la bo̱o̱ ta̱r kɛ ɣöö ba̱ny dual kɛ ɣöö wëë puɔ̱ny ran a thia̱k. Ɛ duŋ cɛ wä kut ɛ lɔ̱ŋ cɛ wä lɛ la ɣɔ̱k kɛ ɣöö tëëkɛ muscular ŋa̱t strength. Dee tho̱ŋ cɛ dee mal dee wä ɣar kɛ ŋa̱t kɛ ɣöö gua̱a̱mɛ tëë la kut ɛ la tëëkɛ raal mi te diɛ jɛ tëë mi lät thi̱n lɔ̱ŋ mi ca i̱ pi̱m thi̱n lɔ̱ŋ. Ɛ piɛm di̱i̱t. La thia̱k ɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö di wä ɣar duel wal kä dee ji̱ mi̱i̱ŋ. Nɔmɔ ɛ jɛn buɔ̱ny ɛ pan ɛ jɛn dee naŋ kä inter kä world sport. Kɛ pi̱i̱m ni jɛn pa̱ny ni cuŋä kɛn dhɔl bär. Ɛ kuɔ dhɔl bär kuɔ ɛ däk ni kɛ ɣöö mi ca inɛn gua̱a̱th. Ba dhil gua̱a̱th ca jek ɛ ba i̱ yot kɛ jɛ ba ji̱ moc bɔt. Ɛ jɛn sport ɛnɔ. Gat i̱ buɔ̱ny ɛ pi̱i̱m kɛnɛ dhɔl bär. Cu duŋ Idris ma kɛnɛ buɔy kä. Ca dee cɔl ɛ däk. Mɛni mëë kuɔ pal pan Idris kä lat ruacnɛ ɛ kac. Mi jɛn ko̱rɛ nɔmɔ kä cɛ, ɛ gua̱n kui̱r kä cɛ bi tekä sport ɛ gua̱a̱th bär ba moc kɛ gudath. Inɔ nɔmɔ kɛl mi la challenge kä gaat kɔn mi nyɔ jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci kɔn gatdan buɔykä ci kɔn ɣöö bɛl buɔykä mëë wëë la ŋɛɛ jɛ gat mi kɛ ɣöö buɔykä kä ta̱yɛ cä guic ɛmɛ ŋa̱rɛ jɛ tet kɛ pɔl kɛ lɔ̱ŋ. Ala tëë kɛ ri bɛth mi di̱i̱t naŋ tetdɛ kä mal tetdɛ mɛ loc jɔk naŋ tetdɛ mɛ la ŋäcɛ ŋa̱t i̱ lɔ̱ŋ tet kɛ pɔl kɛ lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ. Wëë la ŋäcɛ jɛ wëë la ni boxing. Kui̱ jɛ bi duɔ̱ɔ̱r ri la kuiɛr la bi ram mɛ bɛ ŋa̱t jɛ kä buɔykä. Kɛ ta̱a̱ kä wëë kä boxing cɛ ŋa̱r ɛlɔ̱ŋ, ala ŋa̱r mi di̱i̱t mi ci ŋa̱r ɛlɔ̱ŋ kui̱ ci ŋa̱r. Ala mi ci ŋa̱r a fɛr fa̱a̱r ala tet kɛ kärɔaadɛ bi piny bɛ thil power, bi power bɛ ɣöö nhial, bi piny nɔmɔ bɛ pual. Pɛr ɛ mi ŋa̱r city kööt kɛn tekɛ ŋa̱r göör, tekɛ ŋa̱r göör puɔ̱ny ni lɔc nɔmɔ wä nhial la bi tet kööt kɛn bi te power. Kɛ ŋa̱r tin kɔn ŋa̱r ni ciöku kɛ bi ciöku te power bi tet kɛ bikɛ kac. Inɔ jɛn cɛ ŋa̱r a fɛr pa̱a̱t ɛlɔ̱ŋ kɛn ciök kɛn ɛ ŋa̱r. Ɛlan ɣöö kɛn ciök ŋa̱r kuet ëë cɛ kuɛt buɔ̱ny ciökädɛ mɛ yɛ kuɛɛr kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn wä buɔ̱ny power ciök ni ŋa̱c thi̱n ɔ power kɛɛliw tëë nhial kä wut ɛmɔ. Mi wa go̱rɛ wä nɛ ëë piɛm cɛn ko̱rɛ bä luäŋ mi wee pi̱m bɛ thɔ̱ŋ. Gɔaa ni rɔɔdɛ riɛl ni puɔ̱nydɛ bɛ cu käp kɛ ciök cɛ thil cikɛ thil power ala kuet ëë cɛ kuɛt kɛ jɛ jɛn gua̱a̱c ŋäc buɔ̱ny thi̱n ciök kɛ kɛn kä ŋa̱r. Ci ciök ci power cɛ ɣöö nhial ci buɔ̱ny cu ŋa̱c nhial ɛmɔ jɛ la riɛk. Köö nɔnɔ bä wä piny bä lur piny bä cu käp piny iɔ mi ɛ käp bä buɔ̱ŋ. Ala käp in dɔ̱diɛn jɛ nɛ käp sport kä cɛ käp in la käp kɛ na kä ŋa̱t mɛ la yɛn a kui̱r iran baaŋ kɛ ko̱r tin baaŋ bä ku lar yɛn nɛ ti kä lät kɛ sport. Köö di yɛn car mi cɛ käp nɔ ŋuɛn ni cɛ rɔ rieny piny dee lɛl dee wä piny dee rɔ ŋuɛny piny cɛ rɔ dee luaŋ ŋuɛny piny. Ala käp sport kä jaathin la ya käp kɛ nɛ gua̱a̱n jac ala rom nyin nɛmɛ kɛ jic jɛn ba i̱ käp thi̱n ba nyit ba kul lɛ lɔŋ ala ruɔth kɛ bɛ yiey ku cu ruɔth. Thilɛ gua̱a̱ bi luäŋ köö ca yiɛn gua̱a̱ mɛ bɛ cin ku bɛ kɛ jac ci kɛn yiëë mɛ other respiratory organs. So gua̱a̱ mɔ bi tekä wä di muɔn bä ɛn ka̱n bɔŋ. A jiɛn ɛ te dhol gak gak ɛ cɛ dhol cɛ ben yiɛn gua̱a̱ mɛ ni köö ɛ lɛl ɛ la mi wa̱a̱ bä päl ci chance dee yɛ thil cɛn ko̱r bi luäŋ ɛ piɛm. Bɛ piɛm thɔal bɛ thɔŋ. Ɛ jɛn the only chance mëë jek Idris baŋ. Cɛ raan boŋ kä cɛ raan tho̱ŋ ni wen nhial köö cɛ gua̱a̱ cɛ nyit ran cɛ kɛ yiɛn. Ɛ jɛn ëë ci dhɔl wä lɔŋ a tuul kɛ dhɔl cua dɔ̱dɔr. Köö gua̱a̱ ëë kui̱r kɛ thi̱n ëë kap ɛ jɛ ci nyit kɛ cɛ kɛ yiɛn. So ɛ jɔc ci yiëë ran cɛ rɔɔdɛ lɛ la cɛ rɔɔdɛ cɛ te guäth ci rɔ luɛt thi̱n ci dhɔl dee muɔ̱n nhial. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ji̱ ram guic jɛn kual lar ɣöö mi ji̱ ram ci ŋa̱r kɛ sport bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ɛ jɛn bɛ wä lɔcdɛ mɔ. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Ɛ jɛn gua̱a̱th in daan in däk buɔykä. Mi ji̱ ram ci ŋa̱r kɛ sport. Ɛ lɛt ba dee kulɛ kam yɛ hath gaat Gambɛl kä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri köö bia sport buny mɔ bia wä luaŋ. Jɛn tëëkɛ ti go̱o̱r. Ɛn mɛ la ni example lɛl kärɔ̱ kɛ jɛ mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä ca kɔn lɛt kä la ni cua guic ni wä bɛ ci wä lɔc ran kɛ ta̱a̱ cɛ experience kɛ jɛ. Mëë la ni ŋa̱r kɛ sport tëëkɛ wut mi cɛ wä jek yiëë ka̱n pɔr. Cɛ ben kɛ gua̱a̱th mëë tiɛp kä wut ɛmɔ tëë puɔ̱ny bärɛ kä dhɔkɛ. Cɛ jek bä i̱ cuuc kɛ puɔr kä jɛn ben ɛ cäŋ diɛ jɛ pay mi̱th bä kɛn ni ben pur kuɔl wä jiɛ kakädɛ cu ben cu gua̱a̱th tiɛp cu ben dɔny. Mëë cɛ thiee ŋu tiɛp gua̱a̱th cu ŋuɔkä. Kɛn cɛn mi̱eth ɛ run waŋ rɛy tëëkɛ dɛn tɛɛk kä nature mɛmɛ ta̱a̱ Western world. Run waŋ ɛn tɛɛk kä Western world an maath gup a ca kɛl jɛ thuɔ̱k bä ben mi̱th i̱ yɔn ɛ thaw wɛr ɔ ki thaw waat. Köön ɛ cu wut ɛmɔ mëë ci nɛy rom. Mɛn cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cu kɔn ri̱i̱ŋ kä la baabä köö cɛ dhɔt köö kuɛ cua gueny cua ben dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ dɛ cu tɛth cu mal yath piny cu ŋa̱c ɛn ɣöö ci duɔɔc jiɛɛk cɛ bi gul gɔaa. Cu cap cap. Cu ben kɛ ben ɛmɛ mɛn cɛ ben. Mɛn cä pi̱m cu duɔ̱ɔ̱r a puc cu bin tɛth ni ciök ni kä cu ciök a nath. Cu a boŋ. Mɛn cɛ boŋ cap cua kulɔ lat köök kɛn ɛ yiɛn köök ci ram ca ŋiɛc duŋ cɛ yiɛn dee thoŋ thoŋ nhial cɛ garam. Ala cap ala lat kɛ mɛn dɔ̱diɛn kɛ yɛt da̱a̱r ɔ ti bikɛ yuth ala yat ɛmɛ. Kɛn yat ɛmɛ jɛn la ka ŋa̱r kɛ mɛn daan kɛ jɛn. Lat ni yɛn gaat sport ŋa̱r kɛ yɛt ti ŋa̱r kɛ bikɛ buɔ̱m. Kɛnɛ fuc cap la yɛt ku la ka lɛl in bi yɛt bi fuc cap bi lat kɛ yɛt kun bi lat kɛ yɛt da̱a̱r ɔ kɛ yɛt ti buɔ̱m buɔ̱m. Cɛn kɛl bi kɛn luäk la yɛt bi yɛt kɛl bi lat bi lat bi lat bi lat bi lat bi lat. Ba la diarɛ ni jɛ bɛ päl bɛ päl bɛ rɔ bara bɛ rɔ jɛ mi wee te gua wee po̱o̱di. Inɔ iyɔ mi cɛ waŋdɛ luaŋ ala cɛ waŋdɛ ci ŋa̱c ja luaŋ waŋdɛ ni ruec yat wan bi yat bi nyɔk cot wumdɛ mi cɛ wum ji̱ bi nyɔk luaŋ bi lath guaadɛ. So guath jɔk tɔ̱ cɛ bi thil gua̱a̱ bi luaŋ ɛ ka̱p bɛ duɔ̱ɔ̱r ben cuit thi̱n. Gua̱a̱ mɔ bi ko̱rä bɛ jiɛɛk bɛ rɔɔd ya bɛ wi̱i̱ jɔɔdu. Ya bi ko̱r nuɛɛn mi lo̱k ɛ wi̱i̱ bia wee tet. Bɛ mɛ la̱t ɛ kä ji̱ bɛc ɛ bi tension ɛ tekä mɛ bɛc bɛc rɛɛt rɛɛt kɛ thok dɔmɔ ki rɛɛt kɛ waŋdɛ kɛ ji̱th. Ki rɛɛt kɛ wumdɛ kɛn ji̱th. Nɔmɔ mëë cä wut ɛmɔ kääp kɛ jɛ. Mëë cɛ waŋdɛ luaŋ cu pɛn wumdɛ cu ben wä kac wumdɛ cua nɛy ben jek. Ɛ riec ɛ te nɛy ji̱ kakä ɛnɔ. Ja jɔɔr ɛ la diaal wakä. Kä guic jɛ ɛn ɣöö wak raan jɔɔr ram ɛ boŋ kä di̱n jiɛn kä raan jek ɛ bec. Mëë ca nɛy riec ɣöö kuany ni ta̱a̱n i̱ duunda jiɛn kɛn ɛ luny jɔk ji̱ kakä mɛ ɛn lɔɔl ɔ ben thi̱n mɛ jiɛn. Ala ko̱r ram ka̱n ŋi̱eec kɛ ram ca ŋi̱eec bec. Kä duŋ duunda kuiɛɛr cɛ dɔ̱ cɛ dee boŋ. Dee nɛy kuiɛɛr. But ko̱r tension ɛ ko̱ bi nɛy piɛm la guic ni nhial. Power ɛ kɛɛliw ɣöö nhial ni̱n tɔ̱ la ni ŋa̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ push up ni ci di̱t ni puɔ̱ny ni nhial gua̱a̱m mëë ci ciök cikɛ thil power. So jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛl nɔmɔ mi la ŋa̱c kɛ kä sport mi ŋäc jɛ mi wi̱i̱ kä sport mi te ji̱ dɛ kuiɛɛr bi dhil ŋa̱c ɛ gɔaa ni wee challenge mɔ bɛ wä tuɔɔk. Bɛ tuɔɔk. So nɔmɔ dee lar ji̱n buɔy kän ɣöö yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn yɛn kɛ ɣöö cia buny ku nɛn ɣöö buny ci kɛ lät ni ŋa̱t duun nap kuɛɛr. Ŋiɛcɛ rɔ kɛ sit up ni. Ala sit up ŋiɛcɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ bi ciök bi sit up kɛnɛ balance bia ka̱c kɛ ciötdu kɛ la ti ciötdu kɛ tëë nhial. Bi balance jɛ kömi a ciötdu kɛ lɛ mɛ kɛ bi ciök mɔ bi tekɛ balance kɛ ci ka̱c kɛ ɛ gua̱a̱ bɛɛr bi tekɛ balance piny bi buɔ̱m ci raan bi luɔ̱ŋ ɛ buɔ̱m. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn la gua̱n ŋa̱t a gua̱n pi̱m ka puɔt ɛ ŋa̱t ɛ kɛ ti cɔal ŋa̱t ɛ ti ciɛl ɛ ti la ka cɔal kɛ wi̱c kɛ mual. Mual bi ŋiɛc lɔŋ kɛ balan bɔl mual bi ŋiɛc kɛn ciɛl. Yɔ ti ka bi ti ciɛl mi ci yak wi̱i̱ bi thoŋ. Kɛn ci jɔk bi yak gua̱a̱d ŋuɛɛd ɛn bi thoŋ. Bɛ i̱ päl bɛ muɔ̱n. Kɛn ɣöö ri̱i̱ŋ ni mɛn cɛ ri̱i̱ŋ mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ thil gua̱a̱ bi jek ɛ tetdu bi mual bi jiɛc. Ben ɛ bɛ rɔm piɛm kä mual. Cɛ thuɔ̱k ya bi tho̱ŋ ya mi ci mual kɛn ala kɛn rɔ piɛm thi̱n lɔ̱ŋ bɛ cu tëë gua̱a̱th mi lɔr kamdɛ kɛ yi̱k kɛ mual bɛ ciöök nɔŋ bɛ tekɛ balan. So dee tëë gua̱a̱th mi dee i̱ pi̱m kɛ ɣöö kɛ bi woc kɛ puɔ̱nydɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱rɛ yɛ bia ŋiɛc gɔaa cua lɛni ji̱m kärɔaadɛ. Ala ɣac ŋɔaani ti thiak thiak ti kɔn köök bi power ben kä wuɔ̱ɔ̱k kɛnɛ tet kä ɣöö bi tet pual cua kɛ lät kärɔ. Ko̱r buny mɛ wä kä bi kɛn wee dɔ̱ cikɛ fraud bi kɛn ku lɛn tɛ ala mi ci kɛn jek ala formula kä yɛn ji̱ Gambɛl. Inɔ. Nɔmɔ dee jek ɛn ɣöö ɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ ɛmɛ ci la̱t kɛ ɣöö mëë cä dee lo̱k thiaŋ cä dee lo̱k ni mëë ci dee buɔ̱m i̱ lo̱k ɣöö lar jɛ ko̱r kua pɛl a win. Ala game ɛ gumar dee i̱ buɔk walɛ kä ci dee giɛp a bi run dee i̱ ben win. So ɛn ɣöö ci champion nɛn mi gɔaa ci te experience run wi̱i̱ wä. Bi wee la ci rɔ rialikä ŋi̱i̱c jɛ buny cäŋ ci Idris duundiɛn kuɛɛr kɛ na. Bi both upper part kɛnɛ lower part bikɛ jakä ɣöö bikɛ buɔ̱m kɛn diaal kɛ yɔc ci wä bi ŋa̱c raan a thi̱n bɛ gul ben la gua̱n kui̱rkä bi ti̱t kɛ piɛm kä ti̱i̱t ɣöö mi ben la gua̱n kui̱rkä dee balan dee bɛ luaŋ jɛ kɛ dee bɛ luɔc jɔk. So mi gɔaa lɔ̱ŋ ko̱ ci wä experience ci wä nɛn kɛ waŋdu. Mi ci luny jɔk bi ben ŋa̱r a gɔaa ko̱ i̱ thaar kiɛ gua̱a̱ ca jek a bi wä win. Ɛnɔ cɛn mɔt ɛ ben i̱ lat ni thuɔ̱k kɛ ko̱r ɛ ko̱r. Kä ko̱r mi ca wä moc mi dɔ̱diɛn ko̱r al kɛ mi te rul. Rul tin ŋäc yɛn kɛ dɔ̱k kɛn ba wä practice kaal ci jɛn ku buny kɛ lat buny te kä wä mɛn gɔaa kɛ nɛɛkiɛn luäŋ nɛɛkiɛn ɛ ko̱r ba cɔl ɛ al bɔ cäŋ ci international cɛ lɛt ci buny kɔn tämɛ. Ci kɛn dee ben ŋa̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ. Dee ben ram mi cɛ yɛn ji̱ Gambɛl ti kual däk. Dee ben ram mi cɛ bɔny yɛ dan ɛ pi̱i̱m dhol barɛ kɛn dee ben ɔ kɛ ŋa̱t kɛ nɛy te nyieny kɛ la ŋäc kɛn boxing nyieny kɛ ci kɛ raan käp thilɛ mi go̱o̱r kɛn ɛ kui̱ dundun piɛm. Face to face cuŋkä. Cu kɛn ji̱ kui̱ rɛ kɔn cakɛ dee nööŋ kɛ dee raan ben käp dee jiöc dee kawai nyɔk loc jɔk dee jiöc dundun la piɛm mɛmɛ dee thöŋ. Kɛ mi ɛ ŋɛn piɛm ba dur ni raan dee moc bɔt. Inɔ. Mɛn dan ci international champion. Duni ɣöö koc ca lɛlɛ dun dan kɔn ji̱ Ethiopia gɔaa kɔn bia ta̱a̱n lät kɛn wä bia practice. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ moc yɛn la̱t ni ɣöö dun nath kuɛɛr kɛ buny bi raar ŋiɛc kɛ kuɛɛr kä moc rɔ kɛ sit up ni ci buny na wä buɔ̱ŋ bi ŋot nɛɛn. Kɛ kɛ. Ɛ ta̱a̱ köö la raan wee la ŋi̱c ni ɣöö dɔɔc jɛn ta̱a̱ pi̱i̱m kɛ na mɛn guic kɛ video mɛn pi̱i̱m kɛ na international. I̱ dɔɔc jɛ la̱t kɛ mɔ. Kä cikɛ tekɛ their own way. So nɔmɔ dee la̱t ɛn ɣöö ji̱n. Cɛn guic ni ɣöö ci fail, but cä guic ni jɛ ji̱n ci mɛn, ci ŋuɔ̱t tin guɔ̱ɔ̱rkɛ, ci guic ni ɣöö ca ɣä töl, ci kui̱c ni ɣöö ca ɣä töl bi buny lan ni kuɛɛr. Ɛ nyɔk ji̱n bä, ci guic, duundɛ ɣöö kɛn tin guic di guic ci kɛ nɛy tɔ, ɛ technique diɛn. Gar mɛ köö ca lɛl ni ɣöö ca wit, i̱ gar mɛ gɔaa mi ŋa̱c kɛ ŋäc piɛm. Ɛ ji̱n dɔ̱ɔ̱k bi duundun ben ɛ piɛm, cɛ bi ci ta̱a̱n kui̱r buny ti kɔn te guic kɛ jɛ. Bi duunda ben kɛ ta̱a̱ pi̱i̱m kä ram mi lat kɛ ci duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Cɛ dee lɛ ben la duundɛ kuɛɛr kɛ na dee duundun ɛ piɛm. Ci cu rial rɔɔk kä bi duundun ɛ piɛm, bi ti̱i̱n waŋdu kɛnɛ gua̱a̱r dee pi̱i̱m ɛ gua̱a̱r yieen ɔ. Ɛ jɛn duɔɔp mi bi challenge kɛ jɛ. Mɛni ɛn bä mëë guic ɛ thiaŋ. La ŋak ɛ lɛl kɛ bä wee dɔɔc ci kɛn buny di lat kɛn kɔaar näk ni ɛ ta̱a̱m ni ɛ pi̱i̱m mi gɔaa mi ba ŋa̱c ɛn ɣöö duundɛ piɛm puc. Ɛ bikɛ piɛm cuŋä. Kua jɛ lat ɛ jɛ mɔ mi kɛn iliŋ gɔaa. Inɔ. Kä instruction ɛmɛ mi ci ka̱n ci ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n sport kä la mal bɔŋ kɛ ram mi ka̱n ŋiɛc. So dee jɔc dee rɔɔd rial kä mɛn mɛ dɔɔd dee raan ci raan ci dee lɛ nhɔk ci ram mɔ dee te chance kä dee ji̱ bɔŋ. Ram pi̱i̱ gua̱n pi̱i̱ mɛ kɛ liw ca ti cuŋä kä ram mi kui̱c piɛm. La kä mɛn lɛy ram mi kui̱c piɛm raar bat ba bɔŋ. Kä bi lɔcdɛ te kä go̱o̱r ni wi̱i̱ ran ram ma thi̱n go̱o̱r ni ciök ran piny. Nɔmɔ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛ jɛn cɛ ni kɛ ta̱a̱ bunyɛ. Bunyɛ tɛ nyiec na kɛ la ɣöö kɛn kui̱c kɛn piɛm. Ŋäc kɛn kuɛɛr. Kɛn jɛn al in tekɛ thi̱n. Inɔ. Köönɛ kɛn yu lɛl ɛ la ya guul ni wi̱i̱dɛ piny bɛ yu duɔ̱ɔ̱rɛ ji̱. Bɛ i̱ cu käp cɛ thuɔ̱k cɛ i̱ käp bɛ.